kuachana na mke haipunguzi magumu. Yesu anarudisha furaha ya unyumba. Yesu anarudisha furaha ya unyumba. Mwebiru mudekereza nsibula madera kandi mpu abalume mukaiza ahamwa binywe mpukoki anabe ahamwa muntu anamusomere buli hali mango mubuguma shohola arhaluse hali amango akungula nkankuba omulume arhamanyiri anayoboha obone ama lero ahabuke chikoki ngai wajaga wanamanyi gabe enyama asabala bajira nene orakamnyiga bano murima gwawe buye wanofiro munjira no bulibira emunda olipukayo waje yehi nobukandi omubuguma na shohola ntio eribuna libwenge na yali achishinga lonzo okuyerekana oko mumwage alio mulume moba anagenda yake nobu hali okundi shakulwe ye amango amasomerwa anahuluka tijire mundaro mulyandaro yagarhondere agohola mugakaka yoboha ayumve kwagola nawenga yoiza nawenga yoiza shakulwa gera bugabudufu echidiho kachankafu abana bachiyumve bahebe omulimo munda mugaka chiyumve ahebe omulimo munda nawenga yoiza nawenga yoiza akabwa kakukangira bana akabwa kahulahula karalya byulakaba omunoga guhuka gurhaberekera ahakuba kwa batu na cheka wako haucheki we unamwanya muke wako hajui unakesha wapi unakesha wapi wakaba ni supere kwako ni Dubai kule ni nyama kwako ni njaa unakesha wapi unakesha wapi Injili ya Bwana Yesu ina nguvu ya kuzijenga nyumba zilizobomoka. Kuachana na mke wako hilo silo jibu. Kuachana na mke haipo